আৰু ইনফৰমেচনটো এই যে কিছুমান প্ৰায় ডিষ্ট্ৰিকে তাত পাৰ্টিচিপেট কৰিব নোৱাৰে খাই লওঁ দেই গাইছ খাই আছো আৰু এনেকৈ গুড ইভিনিং গাইছ গুড ইভিনিং হ'ল গাঁও দেই আজি এটা জেগালৈ গৈছিলোঁ চ' ভিডিঅ' মানে ফাৰ্ষ্ট ইয়াৰ পৰা মই ষ্টাৰ্ট কৰিছিলোঁ ক্লিপকেইটা ডিলেট হৈ গ'ল সেইকাৰণে এতিয়া আহিলোগৈ আৰু যোৱা নাই চ' ক'ত গৈছিলোঁ চাব একলৈ চাব আৰু ভিডিঅ' একত চ' ভাল ইনফৰমেশ্যন এটা আছে চ' চাওক এনজয় কৰক গাইছ ষ্টাৰ্ট কৰি গাইছ আমি আহি আহি পাই গ'লোঁ আমি য'ত স্পেচিয়েলি আমাৰ কাৰণে বনাইছে এইটো গাঁৱলীয়া মানুহৰ কাৰণে চ' এইখন এই তাত আছে এইখন চ' গাইছ দেখিছে এইখনে আমাৰ স্পেচিয়েলি গাঁৱলীয়া মানুহৰ কাৰণে স্পেচিয়েলি বনোৱা হৈছে ইয়াতো আছে এখনকে এখনমান আজি গামোচাটো বাৰে বাৰে খুলি গৈছে অ' চ' আমি এখনতে যাম এখন এই কোনোবা উঠিছে মানুহ এজন এখন ইয়াত চপাবহি ইয়াতে চপাব তাৰপিছত আমি যাম স্পেচিয়েলি এইখনত আমাৰ গাঁৱলীয়া মানুহৰ কাৰণে আপোনালোকে কিহত যায় নাজানো কিন্তু আমি স্পেচিয়েলি আমাৰ কাৰণে এইটো বনোৱা হৈছে চ' আমি ইয়াতে যাম এতিয়া গাইছ দেখিলে এয়া আমাৰ স্পেচিয়েলি তেনেকৈ ওপৰ দূৰে নাই এইটো তলৰ পৰা যাব দেখিলে স্পেচিয়েলি আমাৰ কাৰণে আমাৰ মামা হয় দেই কেনেকুৱা ভালনে আছো মজা মজা আমি এতিয়া এখনতে পাৰ হ'ম বহি ল'লে আৰু আমাৰ তুমি ক'ত যোৱা বহি ল'ব যোৱা ইয়াতে বহি ল'লে সি আৰু মই ইয়াতে আছোঁ তলত নাযাওঁ মোৰ ভয় লাগে পৰি যাম বুলি কেলেকি পৰি গ'লে চেছ আৰু এতিয়া এই পাৰত যাম দেই চাই থাক তালৈ যাম আৰু এটা কথা কৈ দিছোঁ এইডোখৰ জেগাতে আমাৰ যেতিয়া আমাৰ সৰস্বতী পূজা হয় স্কুলবোৰত চ' আমি ইয়াতে মূৰ্তি বিসৰ্জন দিওঁ তেতিয়া আমি এইডোখৰ নদীৰ পৰা মানে ইপাৰৰ পৰা ইপাৰলৈকে আঁতৰিয়ে পাৰ হৈ যাওঁ মানে আপোনালোকে কোনে পাৰিব নেকি কমেণ্টত জনাবচোন আমি আহি কেনে গম পাইছোঁ এডভান্সকৈ মানে আমিয়ে আহিছোঁ মানে গাঁৱৰ কোনো ল'ৰাবোৰ অহাই নাই চ' মই ভাবিছিলোঁ চবেই গ'ল নেকি বুলি চ' মোৰ দেৰি হ'ব বুলি ভাবিছিলোঁ কিন্তু চবতকৈ এডভান্স আমি আহিছোঁ সি আহিছে এটা আৰু এই পোৱালিটো আহিছে এডভান্স মানে আমিয়েই মানে এতিয়া ৱেইট কৰিম সিহঁতৰ কাৰণে চাই থাকক গাইছ বগৰী চুগুৰি ক'ৰবাত খাওঁগৈ জংঘলৰ ভিতৰত এয়া জংঘল চ' গাইছ এতিয়া আমি ৱেইট কৰিম আমাৰ গাঁৱৰ ল'ৰাখিনিৰ কাৰণে অলপ জংঘলতে অলপ মংগল কৰিম গাইছ জংঘলত মংগল কৰিম গাইছ চলো জংঘলত এতিয়া মংগল কৰিব যাম জাষ্ট দেখিছিলে নে আপোনালোকে থাকি গৈছিলে এই ভাইটিয়ে দলিয়াই পেলাই দিলে এতিয়া আমি বগৰী টেষ্ট কৰিম দিচামুখৰ বগৰীকেইটা তামাম মিঠা দেই মই এনেকৈ খাই দিওঁ মা কচম মজা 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 তামাম মানে টেষ্ট কেনেকুৱা পাইছা মজা তুমি মজা পাইছা মজা মজা আমি ৱেইট কৰি আছোঁ গাঁৱৰ ল'ৰাবোৰ হয় নাই মা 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 আকৌ মা আকৌ মাৰে আকৌ মাৰ মাৰ দে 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 খাই লওঁ আকৌ মা মা
2 hours later. Zamani ho gol. Ami bukuri khai thakute jungle ot asake mongol ho gol amar. Are kehna kya chahte ho? Dukan kutar thakile upor. Te thake noma bole byabostha kori asu ami. Er poyul. Maira. Aya, dehisane. Tu upor thakile. Aru te dolia asu ya. Maro. Er poyul like jump ni ku mane. So guys, dukan kutar upor thakile aji mane jungle ot mongol ho gol asake. Bata harami ho beta. Aru eta thakile ni aru koi dakdan aru eta guys okolon ei ei ar tor to mama ai le gol are ei du so guys ai gol finally mu kotha tu de oh are sungi ka mu kotha tu de ya ga mera eta ai gol mu kotha So bolok, etia asal kamat lagi jauh. Hei, mana? Kami ahi paluhi riser aji magic kore kata jasu. So yate, bot, kawalah bot jaga sepisah dekam. So jaga kaki asam ni, di sini. So kamu kiri dong, dekha asu kamu kore makna makoko video punai dekha asu guys, side hub. Kutar. Mahar aku tu bukuri sebukuri kalau dekhi sila sange. Saya tak kaji ahi meli. Kali clip tu nuthalo. Kosor puli ke dalam ruh dulu ya teh. Gajupa dulu. Aru itu. Gajupa. Gajupa. Nice. Aru itu. Itu. Kital. Sari jupa. Sari jupa. Kosor puli ya teh aji ruh dulu. Aru jehetu itu rajo kamu kan lagi no, hani boleh ibok puri, so, duta man, tujuh paman mana? Solo rest loh itu, baca kita bak palu kan bukurian sudah hisan. Amar di sana kan mana, ini part pura bukuri mana, bot famous mana, bot pabo. Samadrap. So free ke? Mau ngapa ya kita man loh no? Mita kini basi lo loh ya, ini sepoli. Sama mita, hai sam. Mazah. Thank you, mazah. Doha do, nen. Ya tu thay so, ya tu thay kene, tom nori palo loja boke. Ka, mazah. Moza last itu mana? Ini amar kori kota finish hoy gol. Aru amar gangor mana swali kizoni mana? Sob gangor aru mana deh? Ahisa gimana? Ahisa gom napang kiba khabola ayuzan kuri sese. So itu ya khamge bolok. Aru kita mana kita sese so. Kat pelai itu yang deh, nanti kan ada khasu robot pelai. Sebolok, aku kat pelai saya itu ada khasu. Ada pelai asu itu. Eh baru. So guys, nau pura ipar loh jabo, jasa tapa tetot loh jabo gawal lagi ya. So itu ya. Bolok, kita khabulai itu sendiri. Pulai gue suka ro, jungle lo pura. Jiman kini pahilo jungle lo mongol kuilo aja allop. Oi oi. Guys, ya aku lu mau. Bolak, so itu ya finally. Nau pura jam ke? Nau pura goi, makan aku. Iya, jangan kuri solap. Kayak gini aru jam ke? Aru jam bolos cuman baru Mongol kuri lor aja. 3 hours later. Biar tu, eh, tolong ya, biar lagi aku kami ni terkumpul kini lagi.
Next video, kalau lagi banyak video pun dangor tuh, so mau next video kau ya, so, apalagi next video coba.